Kardom kadokave. Non abangke yo Chingthang lep si dolo, lasi hala thumbnail atengsi non abangke laso video setame selamlo, lasi non abangke Dongkamukam an dunji, lake Karbi Lammet Amei along kachetongdunji, lasi methang jutang jubat pen isivet lo lata lam iki aphan. Lasi lammet lamchong aphansi labangso Karbi Lammet Amei setame ningkan esek pen biponlo, lasi chetongdun nang Karbi methang pindeng sumpot penlo. Lasi non abangke jirpo aphan kanghong lang, jirpo vangbomlo pusi pu. Pirthe ta yo krengri krengro apor, mongve kevang apor. Setame ning karong abangke lalo, Lammet Amei dun longpo. Lasi non abangke neli kedo ke yo, nelitum arong lo, vang setame dak nanghumri ta chok rong mirsing. Non abangke adim along an nanglelo, lasi lapu henlo gate. Lapen lapu ke ik atum, jirpo atum. Lasi non abangke gate kelutpo. Non abangke neli exhibition ahin si do. Lasi la exhibition titi department mata nanglang tha. Oh, labangke sericulture lo, lapen labangke Department of Agriculture, KAAC. Lapen ladak abangke PHE department. PHE abangke la lang hai kepator hedi, lahai lo. Lapen lapu anta exhibition adim side lo department atum. Ladak abangke Health and Family Welfare Department lo. Ladak abangke Water Resources Department. Okay, okay, hai, Akash. Kardom, okay, hai. Jo, opa, ejang icho sepo kulat Dongmukak Karbi Anglong pen. Nanglitum hithi kulat along 25 adim nanglitum dak 280 pen si longpon iji seleng, amang thak theng seleng. Lapen sopin so seleng setame nanglitum hithi kulat along pute nanglitum Diphu hithi pen chenglok Dongmukak hithi pen nanglitum nahok lim dam setame akejum nai ta 15 nangji, bonsitame nelitum akulat along pute nanglitum suri si pen longpon ikji. Lapen son ta thasi kaprek kaprek ason setame nang. Tangte laso kulat jongsi Karbi Lammet Amei jutdetlo pulote laso kulat ke do lang ma avelo man? Nelitum akulat lake Dongmukak ahithi alongsi do, la Longkam Teron Road kedam labangso tovar kokthom alongsi do, mate havar kehat kacheleng atovar kokthom alongsi do. Halaso kulat along le nanglitum nahumri setame nanglitum mo arni kaprek pen abang offer aret abang nanglitum long-ikdetpo, nanglitum hithi aret si longpon ikpo. Bangso offer abang nelitum ke Karbi Lammet Amei pen la Karbi Riso Nimso Rong Aje, lapen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lapuson si pidopon ikchotji. Da, pini ajon situ boroi luchok, ajon ding tu boroi luchok thap te uli. Ajon situ luchokji. Pa ula. Ajon situ dor sopik. Alun ado ke. Ajon ding tu alun be. Ajon situ nangjong chibong bong. Ajon. Dak abangke osomar atum aphan pajui adim. Yo, klemsomar atum jotjot kechon. O an setame kejoi kelang adim side lo. Yo, non abangke Lammet Amei pen chevangbomlo, la Tumpreng reserve alongsi, ang nampi alongsi hala arnam si kevanlo. Setame hala ingnar pu abang ingnar atum la tovar alongsi dokok, hamalos pu motor atum an hap pu pen evang hala er chenchan hala punat an atum ta punat nangparlongledetlo, lapen lapu nelitum setame damlongledetlo. Bang dak kechopanlo apot ajo mati di. Amatsi chopanlo. Sitame itum sitame pekdun nangkoklo. Bang tame atovarlo mati. Amatsi non bang nelitum lapu ephrang tame motor ihum do. Lapen lapu nelitum vangbom motor sitame ihum do. Lapen hapu, hapu na sitame motor do. Hapu netum ta sangpronglo. Lasi non bang kanghong. Lapu bang arnam kevan atum sitame amethang tovar chedamlo pu-ansi lapu pen ta dampo. Ingnar damchitlo non bang ke lasi. Kedam thulo ya hala aphrang atum anta dambomlo lapen lapu anung an tame dopiklang. Jaseng hong prong. Johnny.